Ami bor magide, ei danar phole mui majon odung, ei danar phole mo bo ei odo, sei odo, ei danar phole bile mui okkore sorgot jedung. Ami hobor pei Siddhartho Samma Sambuddho obar agendi ikko mile, punyoboti mile, Sujata, tare payoj dan gocchegoi. Te Sujata payoj dan goranar porendi ba Sujata payoj dan guri gurui te hi bor makke tumi hobor po ni? Juni hobor no po, hobor pebar sele malen tumi ei video bo puro seyo. Te Buddho amolot, ortat Siddhartho Buddho no obar agendi ikko hub bhagyoboti, punyoboti, dol mile elo. Ta nangan olode Sujata. Te bojonar poredi onek bojor por te hono posaba no pai. Sekke dinot gajor tole tara bor makkakkoi. Hono ekkan pebar ole malen. Thik sendokken Sujatayo te po pebatte te Urubila sidu ikko bor bot gajor tole dim mane te bor makkogoi, te ikko po pebatte. Endokken gotte gotte ikko po peye. Te ta pobo ekkunu dangor digor oye, dangor digor onei bo ani di. Mok loye ta pobo. Hintu bo lonar por ta pobo grihi songsaro proti hono ekkan akristo nei. Te sadhu sonyasi obar sai ba tar sen dap. Te hi gotto, protti bojor te je gacchor tole bor maginei ta pobo peye, se gacchor tole te bojor bane Boisagi Purnima lokkene te pujo gottogoi, brikko debota uddije. Te mone gotto brikko debotabo ashirbad gurinei te ta pobo peye, te ikkunu brikko debotabo te bor mage hoide jene ta pobo gorot tai grihi songsarot dugi tai jate sadhu sonyasi no obo. Endokken Boisagi Purnimar upolokko gurinei te se brikko debotabo pujo guribatte ta dasigunore padei di. Sei mane gajo goragan, gajo sero palani poriskar guribatte. Te jate hi ba payoj dan guri pare para, dan guribatte. He, ta dasigune jeyon se gajo sero palani poriskar guribatte. Jene je san hoide ta se gaccho goraganot ikko sadhu sonyasi boi age. Te ta dasigune mone hocchonde brikko debotabo nijo sosorile dega oye, tara girossor payoj danan grohon guribatte. Te tara se hoboran Sujatare dondoi. Sujata jokkon te hobor peye, sen suninei, se hoboran suninei birat huji oye. Huji onei oi te okkore dole gurinei poriskar oye, gadi udi serang serang oye oi, saji sujoi, te nijo ade je payechan baneye, se payechan adot gurinei, huji gurinei te jeye. Jene je te dekke goi. Dekkeyo te hobor peye. Sujata te hub ikko dharmik, punyoban mile elo ebong geniyo elo te. Te dekkeyo buji pacche, ibe brikko debota noi, ibe ikko sonyasi, te ei jaganot bhabona ba dhyan guribatte ecche. Te iyen buji pacche. Ado pari bujinei ta payojchan se sonyasibore bujei di. Sibe olode Siddhartho. Sonyasibo sibe Siddhartho. Te bujei di dui, te bor makke olode ei payojchan hei hui tui je uddiccho bhabona goror, se tor uddicchogan puripunno o gurinei te bor makke de. Ta tumi so, ami hi bor magide? Ami bor magide, ei danar phole mui majon odung, ei danar phole mo bo ei odo, sei odo, ei danar phole bile mui okkore sorgot jedung, ei danar phole bile ei odung, sei odung, sedokke guri ami bor magi. Asole hono ekkan pebar uddeccho jodi ami bor magi di oi, senore trishna hoi. Te je dokke dan gocche te nissartho, tar hono ekkan sartho nei. Te ekmatro se sonyasibore sahajjo gorette, ortat sombhob gorette, ta payojchan dan gorette, se payojchan henei hei se sonyasiboi tar heyet bol potto, bol gurinei te jenor uddecche te bhabona gorer, se bhabonagan tar puripunno odo. Te hajei amiyo jokke jokke ami bhikkhu songhore hono ekkan dan guribong, sigon dan guribong, sibor dan guribong, kothin dan guribong, je dan gottong sat, amiyo jodi sedok guri kamona guri di oi, mor ei danan penei pei bhante tor aja puron ok, tor somadhi puron ok, edok guri kamona guri di oi, sen tor perfect. Ar juni ami iyen kamona guri, ubon kamona guri, sen olode trishna. To jai hok, aja gori bekkune suge thakko, gom thakko, dega obong arekko nuo video loi.